saib tus no ne, phooj ywg Nom Tuam tus na, tus no ib tug me nyuam nyuj me qauv tsawv, phab mev 71 72 no xwb, siab 1 mev 14 15, ntev thaj tsam 90 thiab tus no, los 88 ntawd thiab. Me qauv tsawv sib txawj tas zog tus no, nrau lawm tsis dim thiab, raug zoo tas zog tus no nrau na. Nej twb pom pom nrau lawm, ib tug me nyuam nyuj me qauv tsawv sib nqis los siab thiab txawj los txawj thiab. Tus no nrau tsis tshua dim kiag, tus no nrau ces pom nqa xwb xwb tus nyuj dawb na. Nrau tas zog tus no na. Ua phab loj nyiaj sib luag xwb ces tsis tshua muaj neeg kam tso nrau li thiab tus no. Ob rab kub tuaj ua ib nkawm lub ntsis nyob rawv pem hauv ntej na. Nyob tus yees no tso ces nrau, nrau nchav tas zog thiab siv zog kawg kiag thiab tus no nrau. Los saib tus no yog phooj ywg Ntxawg Lis nyob npaum Khem lawv qhab nab tus na. Tus no nyuam qhuav coj los tshiab no, yog ib tug nyuj Thaib kub zoo tshaj plaws li tus no. Nyuj muaj hnub nyoog cov no, ib ntsis lub maj kub thiab yav kub mos tawm ntau kawg li na. Nyuj 9 xyoos. Ntau ntau nyuj na, kub mas loj thiab kub haum tshaj plaws tus na. Pub rog rog ces nrau tuaj pas laij tus no thiab tus nyuj tseem yuag tsawv. Cov nyuj Thaib no mas yeej lub cev ib zoo no na. Tus no mas xeeb ceem nyuj Thaib loj loj tus no. Pob muag nyuj Thaib kiag. Kub tuaj ti tsawv no na, kub ti kub haum kawg nkaus li. Nyuj muaj hnub nyoog, kub los loj tas zog thiab. Khav kawg nkaus thiab, pob muag tuab tshaj plaws na. Tus no yog phooj ywg Npus Lauj, ib tug me nyuam nyuj liab pob kub tas zog no phooj ywg Npus tus no. Nrau lawm tsis tshua dim kiag thiab, nrau ces raug zoo kawg nkaus li thiab tus no. Thiab tus nyuj kub zoo tas zog thiab. Lub sib tshuam siab tas zog no pw saum ntsov kiag tus no. Ib tug nyuj phab nrab laj laib nrau, kom loj loj kuj tsis loj thiab laj laib nrau si. Coj kub mos kawg kiag no, cov nyuj kub me me no yeej txawj kub ntau xwb. Saib tus no ib tug nyuj liab, siab thaj tsam 1 mev 17 18 ntawd, ntev thaj tsam 88, phab mev 74 75 no tus no na. Yog ib tug nyuj kub zoo thiab tus no nrau pob kub tsawv thiab tus no. No kub ntev tsawv, ho nyuj kub soob tsawv, nrawm nrawm kub na, tab sis yog cov kub txha zoo thiab na. Tus no nrau pob kub tsawv thiab tus no na, plaub sib tshuam siab tas zog thiab na, kom nyuj caj dab lov ntsov tsawv. Tseem yuag yuag thiab tsis tau rog txaus thiab. Tus no lub yig nyob kiag puag saum lub ntsov kiag na, puag saum lub ntsov cog kiag na. Saib tus no, tus no yog puas tas looj kub tsis tshua pom kub zoo na, tam sim no muab kub hle lawm, ces kuv los thaij liam peb saib. Tus no yog phooj ywg Npus Lauj tus nyuj mus nyaj na, tus no tus nyuj pog laus nyob rau pem zos Npus Nyaj lawv hu ua tus nyuj pog laus na. Ib tug txawj kub thiab coj kub mos kawg kiag li. Nyiam ntau tshaj plaws thiab. Kub los zoo thiab tus nyuj los yeej coj xub kawg kiag na. Cab los tau ob peb hnub no ib nyuag puv zog lawm, zoo nkauj tshaj nyob mus nyaj thiab tus no. Paub kub tas zog, txawj kawg kiag li thiab txawj ob sab tus no na. Zoo nraug kawg nkaus li na. No yog phooj ywg Khwb Yaj tus na, nyuj nyob hauv npom no, puv tas zog li, rog kawg kiag li thiab. Nyuj nyob hauv npom no na, nyuj tswv npom na tus no, phooj ywg Khwb Yaj tus na. Cab pem tus kas phees sab tod kaw hauv lub vaj loog hauv tuaj no xwb tus no. Cov neeg no ces tseem tos saib nyuj sib nraus xwb cov no. Hnub no kuj yog no no thiab ntuj tsis tshav kub thiab, nyuj zoo nraug tshaj plaws li hnub no. Phooj ywg Npus Lauj tus no ntsia rab kub tuaj no twb sim txawj kawg kiag, coj kub mos tas zog li. Cov liab liab no lawv muab cov khib meeb zas thiab na, zas tus nyuj tus nyuj thiaj li liab tsawv no xwb. Los saib ib tug nyuj no thiab na, tus no mas kub ti tiag tiag tus no. Nyuj muaj muaj noob nyoog na, tus no ntshe 9 xyoo 10 xyoo nyuj kiag. No mas thauj nyuj mos kub tsis ntev thiab na, tej tsam ib daus ntau me ntsis xwb. Kub ntev tas zog li lauj, lub txha kub tuaj ces tawv tiag tiag, cov no nrau tsis qhwv kub li cov no. Kub ti thiab, sab xis ib nyuag caws zog, sab laug ib nyuag nthuav zog tab sis ho som zog thiab, sab paus sab tsa tus no. Xim plaub dub dab tav. Phab no phab me 80. Ho nyuj kub txha kub ntseej kub tawv tawv yom. Cov no ces yus nkaug rau ces yus phib xwb cov no. Lub yim nyob ib noog lawv ntso. Cov no kuv twb thaij nej saib na, tej zaum nej cov tsis caum kuv ces nej yeej paub cov no, nyuj no. Tab sis hnub no lawv rov qab cab tuaj rau hauv tshav nyuj sib nraus Khwb Yaj no muab thaij rau peb saib. Tus no siab thaj tsam ib me 17 18 na, ntev thaj tsam 88 na tus no. Tus no twb thauj tuaj tom tshav nyuj sib nraus Kav Xais ib zaug kuv thaij nej saib na. Tab sis tau muaj ib hlis ntau no kuj yog puv dua qub thiab tus no ne. Tus no yog ib phooj ywg Los Tsuas tus no, tus no na. Tus no thaum thauj tuaj lub tshav Kav Xais lawv nyuam qhuav yuav los yuag yuag xwb, thiab twb thauj tuaj tshav Thaub Hais kuv twb thaij nej saib tib si lawm tus no. Ntu no ib nyuag puv zog na, puv zog tuaj lawm, puv khav kawg li. Los saib yawg Xiaj tus nyuj na. Tus no tu ntawm thoob Mis Xais na, tus no tus nyuj txawj kub kawg kiag, nrau tsis dim kiag tus no. Hais txog qhov txawj xwb txawj tas zog li. Ib tug nyuj paub kub kawg nkaus tus no na. Plaub ko tw rho rho ces ko tw ib nyuag luv zog xwb. Phab nrab kiag thiab tus no, pub nto nto kom ua nyuj 6 xyoo los ces phab me 86 nce thiab. Tam sim no siab me 20 ntev 90, lub tso tej me 75 na. Paub kub tas zog tus no, yog nws qab siab hlo nrau ces tsis dim tus no. Raug mus li no tus no, yog nws xav xav nrau na. Txawj kub coj kub mos tshaj plaws thiab tus no. Ntshai tsam nws tsis nrau xwb ntag. Yog nrau ces tsis dim kiag, txawj tas zog tus no. Lub yim nyob ib xib kiag nram qab ntsos xwb. Tu ntawm thoob Mis Xais no xwb tus no na. Tus no ces nrau tom tshav los yeej nrau raug raug lawm, tsaws loo tsaws loo cov xwb tus no. Yog ib tug nyuj tes taw zoo tus no. Hais txog tes taw ces zoo heev tus nyuj no. Rau tes rau taw lo luv, hawm tsov lo luv, cuag cov me nyuam ntsuag nyuj mos xwb. Xim plaub liab tav dub dab dub pob tw. Siab ntshua tus no, mus kev li qhov peb pom tus no na. Yog nrau lawm ces tsis dim tus no, nrau ces raug mus li tus no nrau, txawj kub heev na. Ntshai tsam nws ho tsis nrau thiab, yog nrau ces nej pom raug mus li tus no nrau. Ib tug nyuj txawj kawg nkaus li, nyuj mos thiab nyuj 5 xyoos ntau. Los saib tus me nyuam nyuj txho na, tus no mas ntug caj dab tiag tiag, tus no muaj yim pwg yim caj dab si tus no. Yog ib tug me nyuam nyuj cob xub tas zog li, lub yim nyob kiag nram qab ntsov tais kiag. Nyuj nyob hauv nroog Phu Xab Vam no, kuv twb thaij zaum puav nej saib thiab tus no. Tab sis hnub no yawg rov qab cab tuaj ua si hauv tshav nyuj sib nraus khwb yaj no, muab thaij peb saib tus me nyuam nyuj zoo cev tshaj plaws. Duav ib nyuag luv zog thiab, duav ntev thiab mas cob xub heev tus no. Duav thaj tsam 80 los 82 no xwb. Nqaij tuab tas zog tus no. Nqaij tuab thiab cev tuab zoo nkauj kawg nkaus li tus no. Lub yim nraub qaum nyob kiag nram qab ntsov tais kiag. Kub tuaj zaum tsawv tuaj taum vab zoo no, tsis ntev tsis luv, tom nrau raug raug mob mob no cov no. Pab tau ib ntus no koj coj mus tso qhov twg na? Nyob pem tsev xwb. Koj tsis tso sib nraus na? Ntu no nto nyuj kiag lawm. Xyoo no nto kiag. Puag ta khi pem ntug npom nce pom tsis tseeb, tsam no phooj ywg Nom Tuam cab los nram plawv tshav na. Coj tus nyuj los ncig nram muab thaij li peb saib na, tus no tus me nyuam nyuj npom kiaub. Yog ib tug txawj tshaj plaws thiab nrau lawm raug zoo kawg kiag tus no na. Muab thaij lwm rau peb saib. Thaum cab los ncig nram no ne tus nyuj ho zoo li cas. Tus no los kuj so ntev kawg ntau tso nrau li thiab.